Yazi Natasha, since ngazwana namantombazana hlezi angiphula inhliziyo. So bengisho ukuthi yazi angisaphinde phela ngisathanda nabantu. Hawu. Excuse. Mara why wena udecide ukumpulela taba ezo? Since ilanga lami lokuqala ngokubona ngivela ngakuthanda. Hayi, clinic ya go rata. Wazala. Mamza. Hello Sifa ngwanaka. O kae? Teng kae mami? Ke teng. Ke feta go dumedisa fela. Ngibonga mama. Wa tseba ba since batsadi ba tlhokofetse. A ya ntshwara hantle ntwena mama. So ke batla ba teng bophelong ba hao. Ke mme wa hao le nna phela. Ngiyabonga. Even though ngiphuza ama-veg. Ngoba ngingahambi kahle. Kodwa ngizothini? Impilo meliqhubeke phambili. Nna ke thabela rona le ntho e etsang. Keep pushing ngwana ka re teng. If wa etsa la rona le ntho e hlokang bua le nna ke haufinyana mona. Ke mme wa hao le nna. Ngijabulela kanjalo mama. Ngiyabonga. Kopa divesi ngwanaka. Okay mama. Yena mhlawumbe uzongixolela kunama plastic. Hayi usikathonya ngwana ke tlo dikenya mo pekeng. Let's keep change ngwanaka. Ngiyabonga mama. Le di pepper. Okay. Tamati. Alright ngwanaka, re tla bua ke re. Thank you mama. Knock knock. Hello ngwanaka. Le kae? O shap. Ke sharp mama wena. Ke shap ngwanaka yo mokgathalo. O tsamile? Ke tsamile hantle wana letsatsi la hone le jwa. Ha letsatsi la ka le sharp mama. Ntse ke ituletse mo tlong hela ke ditse go konomaka ke ditse go pheha. Ntse ke ituletse teng mo ke tshebeletse TV. Wena le yang letsatsi la hao? Le monate ngwanaka. Mokgathalo fela. O tsamile sharp. Tsamile sharp. Okay. Nana. Wa tseba ho ke tla ke nahana man hona le moshimane wa ka mo next door. Ho fetsa go hlokofala ke batswadi o. Next door. Dula mo mkhukhung. Eish. Next door. O ratang go o rekisang ke mang? Fruit and veg guy. Ene o. Fela ke kopongana kwa ska mmitsa jalo. Okay. Wa tseba ne ke nahana ever since batsadi ba hae ba tlhokofetse ke bona ka re o wa struggle man. Tlhopheile. Ne ke kopa ngwana ka re mo thuse. Mo re ka kgonang la o pheya ke kopa o phe dijo tse ngatanyana. Re kgona mo fa lena ke re something ya ho ja. Okay mama. Ha ona bothata. Mama a kompolele mo. Why o rata go nna godiana mo bathong?
Like we dirile Good Samaritan too much. And like I get so our bona gore batho ba tsa advantage ka wena, batho ba a kitse ha ba o bone ha ba go leboge gore o dula o ntse le good ela na mo bathong. Ke se modimo a se batlang ka rona ngwanaka. Mara mos wena ga o modimo. Ha ke modimo ke ngwana modimo. Ke tsa se modimo a se batlang ka rona. Yana ha o dira yalo e tlo go benefita ka eng? E tlo benefita go le godimo. Yeah, mama. Okay, choice how. Mama. Ke a leboga ngwanaka. Hello. Leina la ka ke Natasha and ke go tliseditse dijo. Oh. Natasha. Yeah. Ngabu umntana waMadlamini lo hlala ngale next door. Ngizamile mo wahle. Ngabe ubhekile? Yeah, ke nna. Serious? Yeah. Azi le ndoda leyo izokushada wena. Hayi, uzobe zoyithola ingulisi. Ngisho mama Gina Potra wena, Katarina. Hayi marwena. Yelo bone. Ah, serious. Thank you. Ke a lebo. Bon, e re ke tsamaye ka bona kone. Oh. Ke ne ke le busy ka something go gae. Okay. Mara skafting ke tsa se tsa later. Later, okay, awuna nkingi. Sharp. Hambe kahle. Okay. Sabona nomzana. Ngabe ufuna ama-fruit, ufuna ama-veg, nawe uyakubona ku-fresh and soft. Yena mfana. Lela. Ngizela ngolo msana wama-fruit nama-veg wakho la. Buya kwamasipala mina. Into ezongisizayo ukunikeza ipermit ekugunyazayo ukuthi unelungelo lokuthi uthengisele la kule ndawo. Permit eyani wena? Ngoba angazi ngikhumbula ukuthi kunomuntu akafika la ngitshela ama-permit. Angithemi ngicabanga ukuthi nina yilezi ezishaya ama-scam la. Yena mfana. Kathi ngizodlala la. Yabona uma ungayikhiphi le permit la. Uyoxoxa wonke la masakanyana wakho la. Uphumphele la kule ndawo, yezwa? Ngaphambi ngibiza amaphoyisa. Anizwa nini? Ukuthatha incwadi nje mahala lapha ayifiki na 100 rand imali wenza every day la. Fika ukuthatha ipermit. Qo nizo zakho. Ningazi ukuthi kwaba njani. Makuthiwa hambani nivuke nihambe nenza ama-permit busy nizohlala emakhoneni. Thatha into zakho. Yela, lokhu kushela abantu lokho. Yeba. Since the day I was born, I've been crying every day.
Natasha, wenzani? Oh. Ke a kwana maka. Mama ka kere a re ke go thusa. Wa o sa push stock o rekise di-veg. Eish, Natasha, hayi impilo yami imesa. Azifika omunye umuntu uthi usoka kumasipala. Ungifuna amaphepha. Anamaphepha nginawo. Ngithi ngizama ukukhuluma naye. Akafuni. So ngitshela ukuthi uzofonela amaphoyisa if ngihambi. Eish, askisi Sipho. Go tla loka. Natasha, yinto ezokulunga kunje. Ayikho into elunga la. La since day 1 kwashona abazali bami. Buka manje. Hlala emkhukhwini. Mama ngithi ngiyazikherezela ngizithengisela ama-veg. Uyahala. Kanti ngonene engaka khona la emhlabeni. Yazi, fisa ngathi ngafa. Asipho. Uskabuya yalo. It's the story of my life. I've been hurt so many times. Sometimes for reasons I don't know. I've been Hello. Hello Sipho ngwanaka, okay? Tele kae? Ke teng ngwanaka, wa tseba go tshwara ditaba tse monate jwang? Serious? Ke apply le permit ya hao ba approve. Wow, ngiyabonga Madlamini. Azilokhu kusho ukukhulu la kimi. So sesitsho hore from kaosane o ka thoma o rekisa hape ngwanaka. Nna ke tla be ke le busy ke feletsa taba tsa permit. Wow, ngibonga kakhulu ma. And ngiyathemba ukuthi ukhoste kakhulu imali. Kodwa ngizozama ukuthi ngibhadale back. Ha ska tshwenye wana ngwanaka. Ha o nkolote nix. Ha ke re se ke tshula hore o ngwanaka le wena jwanong. So anything we tlhoka ngwanaka ke mo for wena. Awu ngiyabonga ma. uNkulunkulu akubusise. Alright ngwanaka. So sesitsho hore o tlo thoma robala ha monate, ha o sa ba le stress akere. Kaosane o zo o ile o bereka ngwanaka. Ngiyabonga ma. Okay ngwanaka. Hello, mister. Hey Natasha, kunjani? Ngiyaphila njani? Ngikhona. Hey, yazi ngikhathela kanjani? Yazi ngibuye stock. Oh. Okay. Yazi namhlanje ngenzeni? Ngijulile Moscaftin sisidona ne. Guess what? Hey, Ngoko join for la. unamanga wena. Ngizokujoin. Ngithathele isitulo. Awuthidlala, awuhlakela phansi ma. Nazo-ke. Hawu. Hey, namhlanje awuba ne-like madoda. Sengidla nawe namhlanje. Hawu. Yazi kunendawo ngifuna ukutshela yona. Yini? Yazi uNkulunkulu ungibusisile. Bheka manje ngilethele ingilozi efana nawe. Ay, stop it Sipho. Serious Natasha. Akuzibheke nje nomoya ophansi. Nenhliziyo enhle futhi nakhona. Hayi ngilozi mama. Awu tlodela hore ke lle. You're so sweet. Azinento la sihlathini. Nto. Koi. La bana. Ngisusa. La. Ya la. La bela la. Yabona Lily Thule enjoy dijo. Mama. Unjani? Ke teng o kae wena? Ngikhona. Hayi ma, indodakazi yakho. Hayi, iyapheka. Angikhipha nenyawo.
o tswa mo matsogong a. Ngempela. Hayi ngiyambona. Anyway, Sipho a ka tla o dula. Ne ke latile permit ya hao. Ngiyabonga mama. Azangazi ukuthi ngakubonga kanjani. Ngiyabonga kakhulu. Bonga mina mntanami. Yabona le ndoda leyo suka emasipala. Namhlanje uzongithola kahle. Yimi inkalakatha. Angeke aze la. Hayi. Amqemba phansi. Okay, Natasha, o khutle ka pele ngwana ka tlo hlatsa dijana. Okay, ma. Bye bye. Natasha. Mhlawumbe ubizela indaba ukuthi kunento engifuna ukutshela yona. Andiyaphuthuma. King Sipho. Yazi Natasha since ngazwana namantombazana. Hleza ngiphula inhliziyo. So bengisho ukuthi yazi ngisaphinde phela sathanda nabantu. How? Excuse. Mara why wena u decide ukumpolela taba yezo? Since ilanga lami lokuqala ngokubona. Ngibela ngathanda. Serious? Ngisho ngiqinisile njalo. Hayi. Lena ke go rata. Uthi namanga wena. Serious. Wazala. Koko. Come in. Hello Sipho. Hello Natasha. Ke tle go tsa di plate tsele tsa mabana. Okay, akunanke. Yeah, ushap. Ngishapha wena. O robetse yang? Engilele kahle kodwa manje ngisaphuthuma ngifuna ukuya eSpanini. Hawu wena. Bathong o bereka ka di weekend? Yeah, phela imali angeke izilethele endlini. Kumele umuntu awahereza. Yo, okay, he. Ere ke busy. Okay. Plate ka mamaka. Sas. Ngidisa. Yo. Uwe. Uzophola ne? Scratch nje. Sipho. Wirang. Kanti Mama ko ntumele hore ke tlo go lata di plate wena o batla o ntsa advantage ka nna. O suna nna. sorry. Kamncane ukuthi sisonke vele simpage phela. Same page. The fuck? He? Ke tlo mbolela mamaka. Mara ungazutshela mama wakho manje. Ha, usikanto. Natasha. Mara Natasha ungazutshela mama wakho ngiyacela Hayi, Natasha. kutoka mama wakho. Natasha, ngiyacela mina ungamtsheli. Natasha. So Sipho, I fed you. I paid for your permit. Gore gona tswela pele o rekisa di-veg ena tsa go tse bodileng. Ene bona hantle gore tlotse advantage ya ngwanaka. But mama, Shut up. I'm not your mother. Your mother died. Batswadi ba hao ba shwele Sipho. Ke zamile go ba mme ko wena. Ke re ke tla o
and wena o bona hantle gore o tlo tseya advantage ya ngwanaka. Mamela ma wena Sipho. As from today, ha o sa beya maotonyana a hao ota mo jarateng yaka. Ha o sa ema mo gate-ing yaka. Ha o sa ema gaufi le ngwanaka. Ko bona o eme gaufi le ngwanaka ke tlo o tshwarisa. Ankutla. Now, etswa. O mo tlile ke re. Are out. Zamaya.